Mfumu wa wazifumu lero ndabwera ndi nkhani, nkhani yake yokhudzana ndi mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu wapsa, nyumba yake inayaka. Umu ndi mmene zilili. Cynthia amapanga bizinezi ndiye atachoka ku bizinezi anapita ku creche kukamtenga mwana wake. Atamutenga mwana wake anapita kwawo. Atangofika kwawo, atangolowa m'nyumba mwana wake uja anayamba kulira. Wayamba kulira ee, kulira kwake kunali kwachilendo. Kenako Cynthia anatuluka panja. Atatuluka panja panalinso a landlord ake. Anamuuza zakuti ngati mwana wakoyo akulira ndipatse ndimtenge m'nyumba mmene muli ana anzake azikasewera mwina atonthola. Cynthia anapanga zimenezo. Anatenga mwana wake kumupasa landlord uja. Iye uja ndikulowa m'nyumba muja kuyamba kuphika. Mosakhalitsa nyumba ija inayaka moto. Itayaka moto anthu anabwera ee kuzathimisa moto izi ndi izi mpaka na Cynthia anampulumusa. Anapulumuka ndithu koma atapsa. Apapa ali kuchipatala. Mwina Mulungu amamuyankhula Cynthia kuzera kwa mwanayo koma sanamvere chifukwa samaziwa chimene chikuchitika. Chifukwa mwana wake akalowa mnyumba amalira. Ndiye ndimangofuna kankhani kameneka kasakuduseni. Lero azifumu ndi pena pake ana anu akamapanga acting mwachilendo ndi bwino kuonetsetsa bhobho kuti chikuchitika ndi chani. Mwina pali china chake cholakwika. Chifukwa chakuti Mulungu sangakuyankhule straight. Akuyenera adzere kwa wina wake. Lero azifumu nkhani imene nabwera nayo lero ndi imeneyo.